the whole Christian community in the solemn observance of the Passion of our Lord Jesus Christ. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Mga tugang, pagkatapos nin mga 2 oras, pagsulnop kan saldang, mapuon ang inaapod na Triduo Pascual. Tulong aldaw, nin pagselebrar kan Passover. Na iyo ang dapat apuduntang Pasko. Imbes na iaplikar ini sa Christmas, nabagaman may kaugnayan ang Christmas sa Pasko, ang pinaka Paskwa o Pasko, iyo ining pupo na niya to at yan, pagsulnop kan saldang. Kan panahon ni Jesus, ang mga Hudiyo nagsisilebrar na kan kaining Paskwang ini, Passover. Tinitipong kayan sa Jerusalem ang mga may pagtubod ni Moises para sa inmolasyon asin pagkonsumo kan Kordero Pascual. Ginigurumdom ang Exodo na nagtalingka sa mga Hebreo sa kauripnan sa Ehipto. Ngunyan, ang Paskwa Kristiyano o ang Passover na Kristiyano. Tinitipon kayan sa gabos na lugar ang mga disipulos kan Kristo sa pakisumararuan sa kagurang naninda, totoong kordero kan Diyos. Binabala sinda kayan, nakadamay sa kagadanan niya asin resurreksyon na nagtalingkas sa inda sa kasaalan asin sa kagadanan. Halin sa sarong piyesta, pasiring sa sarong na piyesta, ang kontinuidad malinaw, alagad na sanglian nin plano, hali sa luma, lipat sa bagong tipan, huli kan pagtahaw kan Passover ni Kristo, Paskwa ni Kristo. Kukonsidero niya ito ining mga tugang, ining Passover, tanganing masabutan niya ito, bako sila ang pundasyon, kan sinisilibrar niya ito, Biyernes Santo, Sabado Santo, Domingo din Resurreksyon, tulong aldaw, kundi tangani manamahiling taan kahulugan. Mapuon kita sa kustumbre kan banwaan ng Diyos sa danatipan, na yung banwaan Israelita, kung paano sinda nagsilibrar kan Paskwa. Sa tuyang urulayan ngo na ang Paskwa Israelita, Paskwang tigburak, Paskwa nin mga mayong harong na naglalagalag sa disyerto, asin Paskwa sa laugan harong. Sa pagpuon, sa katunayan, ang Paskwa o Passover, sarong piyesta nin pamilya. Sinisilibrar banggi, pagbilog kan bulan, kan equinox nin tigburak, ika-14 kan bulan nin Abib o kan mga mais inaapod na Nisan pagkatapos kan Destiero. Dinudulot sa kagurang ng Diyos nin Israel ang sarong hube na hayop na inugbon kan taon na iyan para maalok sa kawan ang mga bendisyon nin Diyos. Sarong kordero ang biktima o ugbon nin kanding, lalaki, mayo nin kadiinan, susog sa description kan libro nin Exodo. Dapat mayong tulang kaiyan na barion. Ang dugo kayan, binubugtak bilang tanda nin pagpreserbar sa laogan nin lambang erukan. Ang karni kayan, kinakakan sa lakaw nin sarong kumida na hidali. Kinakakanin siring sa mga bisita na magbabiyahe. Ang mga karakter nomade o asin domestiko
nagpapasabot para sa Paskwa, nakasuanoy pa yan. Posible iyon ang kutaan sakripisyo na hinahagad kan mga Israelita sa Faraon sa paglakaw, sa pagsilibra sa disyerto. Sa siring nagbabalik yan sa mas inot pa ki Moises, asin sa pagluwas haling Ehipto. Alagad, an Exodo, iyo dyan, ang nagtao kan kahulugan kaiyan na para sa good lamang. Exodo, Paskwa. Anda ko lang tigurak ni Israel, anda ko lang springtime ni Israel, yun itong kung sa intinalingkasin da kan Diyos sa sakal Ehipsyo, sa paaginin sa rong sirinin mga intervensyon providensyal, na anurog ka kusog na tuminanyog iyo an ikasampulo ang pagpuho kan mga panganay na Ehipsyo na nakukuha niya to sa deskripsyon kan libro ni Exodo. Sa eventong ini, binugkos kan tradisyon sa lakaw nin panahon an pag-atang o emulasyon kan mga panganay na kan kawan, asin ang paggawad o pagtubos kan mga panganay na Israelita. Ang siring na pagparalelo sekundaryo manggiraray, ang importante yun na ang Pasko o Passover nagkukuinsidir sa pagtalingkas kan mga Israelita. Nagigiyan na memorial kan Exodo, evento mayor kan istorya ninda. Dinigirumdom na hinampak kan Diyos ang Ehipto, asin pinangilinan ang mga may pagtubod sa iya. Yan, puon mo niyan. Ang kahulugan kan Passover o Paskwa, asin anabot na bago kan ngaran kayan. Paskwa. Iyan ang ginamit na tataramon kan mga Latino para isalin ang Griegong Paska na kinuha sa Arameyong Pasa. Asin sa Hebreyong Pesa. Kung sa inagikan ang ngaran na ini, dinidiskutiran ng mga scholars, igwang mga nag-attribute dyan, ninsarong etimolohiya estranghera, hali da sa tataramo na nin mga Asiryo, o nin Ehipsyo, o nin iba pa. Alagad mayo sa mga hypothesis na ini, nin nakakakumbinsi. Ang Biblia, inuugnay ang pesa sa tataramo na pasa, nambut sabihon, magkiang, magsayaw sa palibot, sarong ritual sa palibot nin sarong sakripisyo. O sa kahulugang figurado nin paglukso, pag-agi, Passover, pangilinan, panganugunan, an Paskwa, iyo an pag-agi, kan kagurang ng Diyos in Israel. Nag-agi siya sa ibabaw kan mga harong nin Israelita, mantang binabangkulan ang mga Ehipsyo. Sa lakaw kan panahon, hininang sa Passover ang saro mana piyesta na ibang ginikanan. Alagad na ugnay kan petsa kaya nin tigburak. Ang piyesta kan mga asimo, tinapay na mayong libadura. Ang Paskwa, sinisilibrar 14 kan bulan. Ang asimo o tinapay na mayong libadura, nakatakda sa lakaw nin panahon poon 15 sagod 21. Ang mga tinapay na ini, na dai pinaglibadurohan, nagsasabay sa pagdulot kan tinagba o inot na bunga kan ani. Ang paghali kan lumang libadura, sarong rito, nin kalinigan, asin pagbago taon-taon. Na ang ginikanan, dinidiskuti rin kan, pwedeng ginilagikan sa kustumbre kan mga nomads, o gayod, kustumbre nin mga parauma. Mag-arin man dyan, binubugtak man kan tradisyon Israelita, ang ritong ini sa paghakwas sa Ehipto. Pinapagimatahan kay ni ngunyan, ang pag-aprita, kan paghali, kaskaso na kung kaya, kaipuhan, darahon ang tinapay, antes malibaduruhan, kaya naging tinapay na mayong libadura. Sa mga kalendaryo liturhiko, ang Paskwa o Passover, asin an inaapod na tinapay na mayong libadura o asimo, nugad, pinagdidistinguish. Nugad, garo sinasaro, magpaano man yan. Ang pagtalingkas kan Exodo,
an naaaktualisar sa mga Paskwa taon-taon asin ang pagkahulugang hararom na ini kan piyesta namamatian nin urog katindi sa mga tangga importante kan historya ni Israel idtong mga tangga kan Sinai asin kan paglaog sa Kanaan idtong mga tangga kan pagreforma ni Hezekias mga taon 716 bago magabot si Kristo o ni Hosias mga taon 622 idtong pag-reestablisher pagkatapos kan destierro kan taon 515 sabi sa libro ni Ezra. Diyan namamatian na maray ang Passover. Ngunyan, sa lakaw kang panahon, ipinapasabong lambang okasyon na nag-aagi ni Israel ni anibang mga kauripnan. Asin an pagsabot ninda kan mga pangyari, perming kinukuha ninda sa pangyaring Passover na na-experience ninda kan maghalis ninda sa Ehipto. Sa irarom kan sakal Asiryo, taon mga 710 kan sakupo nin Assyria ang sarong parte ni Israel sa parte norte. Pinapataratarahan ni Isaías ang katalingkasan siri sa sarong bangging Paskwal na kung saan pinapangilinan kan Diyos ang Jerusalem asin ang parte sur na iyo ang Huda. Sanggatos na taon nakalipas, sinisilibran ni Jeremias ang pagtalingkas kan mga distyero taon 721 siring sa sarong bagong Exodo. Asin papamahalong kang Griego kan mga nag-translate kan Biblia Hebrea asin pag ipisinali yan sa Griego sasabihon ninda ang anniversary eksakto na ito uya sabi ni Jeremias dadarong ko ulay kan Diyos ang mga akin ni Israel piyesta nin Paskwa sa irarong kan sakil Babilonyo kan masakupan naman o wararakon kan mga Babilonyo ang mga Israelita. Inaafirman ni Jeremias na ang pagbalikan mga deportado taon 597 masalida kan Exodo sa mga pagirumdom ni Israel. Inanunsyo kan ikaduang libro ni Isaías ang katapusan kan destierro exile siring sa Exodo decisibo na nag-eklipse kan luma ang pagtiripon kan mga nagkawararak sabi ni Isaías sa libro niya duman sa kapitulo 49 trabaho kan kordero na surugoon na magigipanganing ilaw kan mga nasyon na kaibakan kordero Paskwal magsisirbing figura kan paraligtas na maabot na bago ang focus imbes na maggirumdum ka nakaagi ang nakaagi naging luksuhan in retrato para sa maabot na Passover na di man nila nasabutan na talaga kung ano pero tinawan sila kan paglaom na magiging siring kayan sa lakaw kang panahon sa tuyang masdan ang saro man na parte kan evolusyon kan piyesta sa pagbagtas kan panahon mga ginatos na taon ang Pasko nagbukad mga modifikasyon inintrodusir ang urog ka importante iyo ang inobasyon na ginibukan Deuteronomio tinatransforma ka ini ang lumang selebrasyon nin pamilya pinagiging piyesta kan templo. Gayod, ang selebrasyon na ini, nakamidbid sa irarom ni Hezekias nin sarong debu nin realisasyon. Sa anuman na kaso, sa irarom ka ni Hading Hosias, naglalaog yan sa mga pangyari. Ang Passover o Paskwa, napapamugtak sa siring sa linya kan sentralisasyon kan pagsamba sa Diyos na ginibo urog na kan panahon ni Hosias. Ang dugo, pinapabulos na sa altar. Ang gigibo kay ni mga padi, asin mga libita, sa sarong importanteng seremonya sa process kan pagselebrar kan Passover.
Pagkatapos kan exile, ang Passover nagiging yung piyestang pinaka-importante, ang pinaka-piyesta, piyesta par excellence, na kung kaya, di po yan pwedeng malaktawan. Ang umisyong kayan, nagigi para sa mga Hudiyo, sarong tunay na pagpalaya sa iya sa banwa ng Diyos, sa inaapod na excommunion. Ang gabos na Hudiyo, ang gabos na sirkunsiso, asinsindasan na, dapat diyan magpartisipar. Sa kaso ni necesidad, pwede yan ipostpone sa rong bulan, pero day pwede malaktawan ang piyesta kan Passover. Ang mga presisyon na ini kan lehislasyon in mga padi, nagpipihonin sa rong jurisprudence na dai na maliliwat. Sa luwas kan Siyudad Santa, sa luwas ni Jerusalem, ang Passover mayong duwa-duwa sinisilibrar digdi duman sa kwadro nin pamilya. Siyerto ini na iyan ang pagsilibrar kan mga Hudiyo sa duman sa lugar na inaapod Elefantina sa Ehipto, susug sa sarong dokumento taon 419, alagad ang pag dulot kan kordero sa altar. Ang inmolasyon kang kordero niyan, dikit-dikit na hinali sa mga selebrasyon partikular na ini, na nahiling nindang iniklipse kan solemnidad kan selebrasyon duman sa Jerusalem. Sa lakaw kang panahon, ang Paskwa naging nagpahararom kan pakasabot kan mga Israelita. Ang Paskwa nagisasiring na saro kan mga darakulang peregrinasyon o pagbaklay kan taon liturhiko. Sa Judaismo nagsusulot iyan nin sarong kahulugan na mayamanon, na sinayod kan Targum kan Exodo 12 versikulo 42. An Israel na hinawa sa koripnan, nagtutuldo kan moro sa kilaban na hinawa sa karibarawan, sa Isaak na hinawa sa padusa, asin sa tawo na sa miserya niya hinawas kan Mesiyas na hinalat. Ang mga pagtanaw na ini nakukuha sa Biblia, nindakol na punto na masasandigan. Nasabutan maninda na ang Passover o Paskwa kaugnay kan paglalang. Ang paglalang asin ang pagtubos parating inuugnay sa banal na kasuratan ninsiring sa matatandaan sa dakulang Hilel Pascual na Salmo 136, asin sa libro ni Propeta Hosea, sa kasuratan ni Jeremias, asin Isaías, Nehemias, etc., etc., etc. Kan sabi ninda nga ni, kun nababanga kan Diyos ang dagat na pula, iyan hulita, inot, binanga niya, ang kantil sa kapinunan. Susog sa nababasa niya to sa paistorya ng paglalang sa Genesis 1. Ngunyan, magayon, ang paghiling na ini, nasabutan paninda, ang mga implikasyon, kan mga nangyari kay Isaak, may koneksyon naman sa Paskwa. Kung maliligtas kan Diyos ang mga aki ni Jacob, iyan hulita, inot, linigtas niya ang mga magurang ninda. Minapasabong si Abraham na naghahalat kan Exodo, nangaran para sa iya iyo ang kaligtasan ni Isaak. Asin na nalikay sa espada, ninsiring sa huri sa Israel. Si Isaak naliligtas kan hayop, ang Israel naliligtas kan kordero. Si Isaak nagpapabulos, hulikan sirkunsisyon niya, nagpapabulos ng dugo na mayaman sa balor nin pagbayad din kasalan. Ninsiring na iyo iyan sa huri ang mga dugo kan mga biktima Paskwal. Alagad urog sa gabos. Andam si Isaak, magpabulos kan dugo niya. Nagkakamerito, huli ka iyan nin pagiging retrato antimano kan Cordero Pascual na iyong pinaka-Cordero Pascual, Cordero Pascual par excellence na iyo si Hesus Kristo. Ang gabos na intervensyon kan Diyos sa lakaw nin panahon, nagdadala sa paglaom
na maabot ang pinaka-intervensyon niya sa madatong na panahon. Pinapa sa retrato kan mga nakaagi, nag-uuswag ang sa indang pagkasabot manod sa maabot na panahon, ang kaligtasan para sa gudpaman, ang inaapod na salvasyon eskatolohika, nahiling siring sarong bagong paglalang, siring ang description ni Propeta Isaías, bagong paglalang ang mangyayari sa Passover sa huring panahon. Sarong Exodo, nadainan balikan. Sarong pangganang biyo, laban sa maraot, paraiso na naku agiraray. Ang sugo kan Diyos na inkargado mag-instaurar ka ning transformasyon kakinaban, mayong iba kundi, ang Mesiyas na maabot. Makusugon ini na kung kaya lambang banggi Pascual, nagahalat ang mga Hudiyo kan pag-abot, kan Mesiyas na iyan. Ninulista igwang mga nagpapadagos na paghuna sa Mesiyas sa irarom kan mga katangian nin Guerrero, igwa dyanin sarong pag-alaman nin pangiturugan kan nasyonalismo, kan pagpapadakula kan sa diring nasyon laban sa iba. Parati sa momento kan Pasko na nagkukusog mga movimiento politiko, pasinan mga pasyon reliyoso na mamakot, kan panahon na makaabot ang Imperyo Romano sa parte nin dagaan nin Biblia. Nagbabantayan ang administrasyon Romana na mamantiner ang kausayan durante kang Piesta Pascual. Parati nagiging okasyon nin pagtiripon laban sa gobyerno ang paglaom kan mga tao kaipuhan ma-liberate sinda sa sakal na estranghero. Kaya permi man nagbabantay ang mga Roman garrisons sa panahon nin Piesta nin Passover. Nababasa niya ito sa banal na kasuratan na si Pilato nagduman sa Jerusalem panahon nin Passover. Alaga ng pagtubod kan mga relihiyoso. Ang pagtubod relihiyoso, bagaman kuminsan birik sa siring na mga paghuna, nakakahiling ni mas harayo kisa mga karibukan na ini. Asin makakabantay kan sa diri na malinig, hali sa kompromiso, binabayaan ka yan sa Diyos ang pagtakda kan oras, asin kung paano ma-intervenir ang Mesiyas na sulugon niya. Siring kayan, ang pagsabot kan Israel sa Passover ninda, ngunyan, nangyaring uminabot ang Mesiyas. Sa pagpuon, nagtutumaparte si Jesus sa Passover nin mga Hudiyo. Binubuot niya kuta na mapakarhay nin lubos alagad sa huri, sinasalidahan niya sa pag-utob kaya. Panahon nin Paskwa, panahon nin Passover, nagsasayod si Jesus nin mga tataramon asin nagigibo nin mga aksyon na dikit-dikit, nagliliwat kan kahulugan kan Paskwa. Igwa kita sa siring kan Paskwa kan aking bugtong, the Passover of the only Son, na nagpapawalat sa banal kan mga banal, duman sa templo, huli ta aram niya, na duman yaon siya sa Ama. Passover of the only begotten Son. Ang Paskwa kan bagong templo, sinasambit sa libro ni San Juan, na sa Ebanghelyo ni San Juan, diyan, linilinigan ni Jesus ang santuario, provisional, kasi nag-aanunsyo, kan maabot na bagong santuario, ang pinaka-santuario, ang santuario para sa gudpaman, na iyo ang hawak niyang nag-resurrection. Sunod na tangga, ang Paskwa kan tinapay, na pinadakol, na magiging laman niya, nadulot bilang sakripisyo sa huri. Urog sa gabos, ang Paskwa kan bagong kordero, na kung saan kinukuha ni Jesus ang lugar kan biktima Paskwal,
Tinutugdas ang komida Pascual, asin sinasagibo ang sa diring Exodo sa pag-agi. Hali sa kinabanay ni, na para kasala, asin paglipat sa kahadian kanama. Ini ang pinaka-Passover. Nasabutan nin maray kan mga ibanghilista ang mga intensyon ni Jesus. Asin pinapaliwanag ninda iyan. Ang Ebanghelyo ni San Marcos, Mateo, Lucas na inaapod ng mga sinoptiko. Linaladawan ninda ang huring pamanggi ni Jesus bilang sarong komida Pascual. Minsan na nga ni pinagsilibrar iyan bispiras kan Passover. Pero sa presentasyon ninda, ang Last Supper, Passover meal. Nagkaigwang panahon na pinagdiskutiran niyan kung talagang Passover meal o bako. Pero sa lakaw kan panahon na nagimataan mga scholars na talagang Passover meal. Ang pamanggi, ginigibo, sa laog kan makudan ni Jerusalem, inkwadrado nin sarong liturya, naigwa kay Baniniba, kan mga pag-awit kan inaapod na Halel. Alagad iyan, ang komida nin sarong Paskwa na bago. Yung Passover iyan. Sa ibabaw kan mga pagbendisyon ritual na destinado sa tinapay asin sa arak, hinuhugpong ni Jesus ang institusyon kan Eucharistia sa pagtao sa iyang hawak para kakanon asin kan sa iyang dugo para ipabulos, para inumon. Linaladawan niya ang kagadanan niya bilang sakripisyo kan Passover nan bagong kordero iusya. Suno ni Juan Evangelista doon na ng pangyaring ini. Sa paglaog niya sa Ebanghelyo, nindakol na pasabot kay Jesus bilang iyo ang kordero. Asin sa pag-ibo niya na mag-coincide sa pagkahapon kan ika-14 Nisan an sacrifice kan lamb an inmolasyon kan kordero asin ang pagkagadan sa krus kan totoong biktima Pascual na yun ang ani si Jesucristo. Sa saya nautob ang mga kahulugan na buot ipasabot kan mga nainot na Passover. Asin kay puan masabutan kan mga Kristiyano ang puntong ini manungod sa Passover na iyo si Jesucristo. Sa paghalin niya sa kinabanay ni pasiring sa Ama. Sasabuton ta kung paano sinabot kan mga inot na Kristiyano ining Passover ni Kristo na sinisilibran ninda puun kan momentong ito aldaw na Domingo. Pinagpako sa krus, bispiras nin Sabat, si Jesus nagbabangon, pagdamlag kan yuman sang Sabat, inot na aldaw kan simana. Yan man ang inot na aldaw na nakukuagiraray kan mga disipulos o kan mga apostoles ang kagurang naninda na nagresurreksyon. Nagtutunga siya sa inda. Durante kan sarong komida na bagong bersyon kan pamanggi. Yan mababasa niya to sa huring parte kan libro ni San Lucas, sa Lucas 24, siring mangki San Marcos 16:14, asin Juan 20, versikulo 19 sagod 26, asin 21, 1 sagod 14, sagod nga ni sa Acts of the Apostles 1 verse 4. An bagong bersyon kang pamanggi nangyayari precisamente aldaw na Domingo. Kaya yan an inot na aldaw kan simana na ang mga asambleya Kristiyana nagtitiripon para sa inapod dindang pagbaakan tinapay. Ang tatara mo na pagbaakan tinapay, yun inot na ngaran na tinao sa inapod dango niya na misa. Anal daw na iyan, mag-aako sa madali nin sarong ngaran na bago. Aldaw, kan kagulangnan, Dies Domini. Hemera Kyriaki, sabi sa Griego, na pinag-translate sa Latina, Dies Domini, na iyo ang ginikanan kan sa tuwing tatara mo na Domingo. Halis sa tatara mo na Latin, Dominicus, Dominical. Na yun na ang sa Kastila naging Domingo. Aldaw kan kagurangan.
Pinapagiromdom sa mga Kristiyano ang resurreksyon kan Kristo. Sinasaro sinda sa iya sa Eucharistia niya. Pinapabirik sinda pasiring sa paghalat kan parusiya niya. Kaya ginigiromdom na kaagi, sinasabuhay ang presente, asin linalaom ang maabot. Digdi nagpuon ang selebrasyon surusimana asin selebrasyon taon-taon kan Passover. Na bago ng Passover, bako na ang Exodo kan Israel haling Ehipto, kundi ang Exodo hali sa daga ning kasalan, pasiring sa harong kanama. Lain sa igwaan ang mga Kristiyano ni sarong selebrasyon taon-taon man, lain sa inaapod niya tong weekly celebration na ginigibo Domingo, igwa pa para sa Kristiyano nin sarong selebrasyon taon-taon na iyon ang siniselebratan ngunyan. Nagtatao sa Passover Hudiyo nin bagong kahulugan. Ang mga Hudiyo nagsiselebrar kan pagkataling ka sa inda sa sakal na estranghero. Kasi naghahalat din sarong Mesiyas na tagatalingkas kan nasyon ninda. Ang mga Kristiyano, tandaan, nagpipiesta kan pagtaling ka sa inda sa kasalan asing kagadalan. Nakikisumaro sa Kristong pinagpako sa krus asin pinagbangon para makipaghira sa iya sa buhay na ding kasagkuran asin nagbibirikan paglaom ninda pasiring sa gloriosa parusiya sa kabilugang kampanahon. Sa bangging ini na nagbabanaag sa mga mataninda ninsiring sa aldaw para magandam kan pakitagbuan ninda sa banal na pamanggi sa kordero kan Diyos na nagkakarga asin naghahali kan mga kasalan kan kinaban. Nagtitiripo ng mga Kristiyano para sa sarong bihilya na kung sain ano sipon kan Exodo binabasa sa inda na sarong rarum na bago. Binautismo, nagbibilog sinda kan banuan kan Diyos sa exilio, sa exile. Nagbabaklay ang mga Kristiyano, ang mga habayan na hagkusan. Sabi sa surat ni San Pedro, tinaling ka sa maraot, pasiring sa daga kan kahadian kan langit na pinanuga. Hulita ang Kristo. Biktima Pascual ninda. Binag-inmular kay puan nindang magsilibrar kan piyesta bako sa lumang libadura kan maraot na kondukta o pamuhay-buhay, kundi sa tinapay na mga libadura sa asimo ning katubisan asin katutuhan kay ba ni Kristo. Pinagsabuhay ninda nin personal ang misteryo kan Passover sa pagkagadan sa kasalan asin sa pagkabuhay liwat para sa rong buhay na bago, sabi sa Roma 6 asin Colosas 2. Iyan kung taano ta ang piyesta kan resurrection kan Kristo, nagiging sa orog kadali na momento pribilehiyado kan bautismo, resurrection kan mga Kristiyano na sa kaisay na bubuhay giraray ang misteryo Pascual. Pero igwa pang dimensyon na kay puan mahiling sa selebrasyon na ini, linalaom ninda ang kapanuan kan Paskwa na inaapod na eschatological Passover. Ang misteryo Pascual, mautob para sa mga Kristiyano, huli kan kagadanan, resurrection, enkwentro kang kagurangnan. Ang Paskwa terrestrial, ang Paskwa digdi sa daga, nagaandam para sa saindang panaganda para sa inda kaining ultimong pag-agi, ultimong pag-Passover, ining Paskwa duman sa balyo. An tataramo na Paskwa day mananggad nagangaran sa nakan misteryo kan kagadanan asin resurrection kan Kristo. Ni kan rito Eucharistikal semanal o annual. Nagngangaran man kan bangketeng langit non pasiring kunsain nagbabaklay kita gabos. Nagiging sarong parabaklay pasiring duman sa bangkete celestial na ang kapanuan kang panahon. Iniitaas kan apokalipsis ang mga matata
pasiring sa kordero. Ang kordero kan Apokalipsis, markado giraray kan mga padusa sa iya. Alagad buhay at sinakatindog. Nagubingan ning kamurawayan. Kinakabig sa iya ang mga martires. Susog sa mga sa diri niyang tataramon, si Jesus totoong nagutob kan Passover. Huli kan Eucharistic offering, oblasyon Eucharistia kan kagadanan niya. Huli kan resurrection niya. Huli kan sakramento perpetual kan sakripisyo niya sa huli kan parusiyan niya na dapat magtipon sa to para sa kagayagayang piyesta para sa paman sa kahadean kan Ama. Magayon na tandaan yan. Ang piyesta na sinisilibran niya to, bako silang nagigirumdum ka na kaagi o nagpapahiling kan presente. Inaandaman kita para sa maabo. Ang buhay Kristiyana sa siring na hiling niya to digdi, iyo an tunay na eksodo nin Israel. Ang eksodo nin Israel sa nakaagi, mga prefigurations na. Ang tunay na eksodo nin Israel, yun buhay Kristiyano. Sabi ni San Pedro sa surat niya sa mga Kristiyano kan panahon niya. Kaya nahagusan ang mga puson kan mga isip nindo, pugulan sa diri, lubos kamong maglaom sa dadarhon sa indong grasya sa revelasyon sa indo ni Heso Kristo. Siring sa mga aking makinuyog, dahil nagpapapurma, susog sa dati nindong mga kamautan kan kamo ignorante, kundi susog sa nag-apod sa indo na banal. Kamo man maging banal sa bilog nindong pamumuhay. Tanasusurat, magigi kamong banal, hulita ako banal. Asin kun inaapod nindong Ama, si mayong pinagpalain na naghuhukom, si mayong pagpalain na naghuhukom, susog sa gibo nin lambang saro. May pagkatakot kang mamuhay bilog na panahon na kamo nakikihimanwa. Aram nindo, nabako sa mga bagay na nalalapa, plata o bulawan, tinubos kamo gikan sa mayo kamugtakan na pamumuhay na minananindo sa mga magurang, kundi sa mahalagang dugo. Siring sa dugo nin mayong kadiinan asin mayong digtang kordero. Ngayon dugo ni Kristo. Nayo si Antimanong minidbid antes pamuknaon ang kinaban. Asin pinahiling sa huring panahon huli sa indo, huli sa iya, nagtutubod kamo sa Diyos, na nagbangon sa yagikan sa magadan, asin nagtao sa iya nin kamurawayan na sa siring ang pagtubod nindo asin paglaom mapa sa Diyos. Mapagurup-urupan niya to ini sa laog ni nagkapirang minutos. Yaon digdi, pagkatapos makonsiderar ang gibo ng Diyos asin nanipikto sa buhay ta, nagbubutwa ang obligasyon moral. Pinapahayag ini sa mga imahin kan Passover Exodo nin Israel haling Ehipto, asin nagtutungaliwat sa katikihis bautismal kan huben na simbahan. Nahagkusan ang mga puso nindo, ang mga puson kan isip nindo, pugulan sa diri, lubos kamong maglaom sa dadarhon sa indong grasya sa revelasyon sa indo ni Heso Kristo. Inot na sinasabi ni San Pedro sa mga Kristiyano na bago ka ini, sinabi niya ang gibo ng Diyos nin pagligtas na hinira sa to. Iyan dapat akuon niya to. Mayong karibungan. An pag-ugma asin ang kalinawan sabay na yaon sa Kristiyano. An kagayagayan ka ni Espiritu Santo. Sarong pagbulwang ning kaugmahan sa kaliwanggan na esensyal na lain sa entusiasmo din sarong relihiyon o kultura na bako Kristiyano. Ang kagayagayahan na tuninong asin sobrenatural na sa Espiritu Santo nagpapakusog sa tao sa interioridad para maako ang dakulang katungdan kan buhay. Sa rason na iyan, ang inot na pagsadol, sinusugpon sa inot na sinabi ni Pedro, kaya hulita ini ang gibo kan Diyos. Kaya, sabi niya, hulita makusog na kamong sa kagayagayan na ini,
magi ka mong andam, maghagkos ka mo, asin magpakarigmat, malinaw ang isip. Anhuring tatara mo na ini, nagpapalataw pa nin urog kalinaw na sa ideya nin pagpakusog, asin pagandam, para sa labanan, asin pagbalo. Tano to sinasabi nahagkusan mga puso nindo. Bako sa lang pinapahiling na kita na sa pagbaklay. Pinapasabong kang metapora. Itong banal na banggi na kung saan nag-andam sarong bes ang sarong komunidad para sa pagbaklay na yung pagbaklay kan ni Israelita hali sa daga ni Ehipto. Siring kay ni kakanunin do yan, sabi duman sa libro ni Exodus. An habayan na hagkusan ang mga sandalyas nindo sa mga bitis nindo, asin ang sugkod nindo kapot kan kamot nindo. Exodus 12 sa matataramon ini an habayan na hagkusan. Itong notabase ka na nagtanog na ninto ninong sa inot na tataramon ni San Pedro sa surat niya, at sinangibabaw sa bilog na sections kan surat, sa bilog na surat niya, yaon ang tema kan Exodus kan banwaan ni Israel paghali sa Ehipto. Sa background kan Exodus na iyan, tinataram niya ining tataramon nin nahagkusan ang mga puson kan mga isip nindo, pugulan sa diri, lubos kamong maglaom sa dadarhon sa indong grasya sa revelasyon sa indo ni Hesus Kristo. Siyempre, sarong labanan spiritual anyaon ang trabahong ini, asin ang paglagalag na ayo ang pagbaklay, yon inuulayan digdi. Kaya sa sarong imahin na pangahas nagdataram si Pedro nin sarong paghagkos kan isip, ano lay digdi yung bilog na pagbuot nin tawo, anurog kahararom na ruso nin buot, pag mobiles saron ini para sa pagbaklay nin sarong buhay na kunsain, an para baklay na mumutibar, kan paglaom kan pagbalik kan kagurang na. Maging banal, sabi digdi sa versikulo 14 sa good 16 kan inot na kapitulo kan surat ni Pedro. Siring sa mga aking makinuyog, di nagpapapurma susog sa dati nindong mga kamautan, kan kamo ignorante, kundi susog sa nagapod sa indo na banal, kamo man maging mga banal. Sa bilog nindong pamumuhay, ta nasusurat, magigi kamong banal, hulite ako banal. Sa imahe nin paghagkos, an imahe nin gawi-gawi, dinudugang, mas ekspresibo ang konsepto Griego digdi sa likod kaini na gawi-gawi na minatransformar. Tabako sa na pinapasabot ang gawi-gawi ipamumuhay, kundi ang konbersyon, ang pagbakli. Sa siring, sa kasuratan, iniimplikar man itong konbersyon na pagbalik sa Diyos, hali sa pagkadayuhan, ang pagbaklay kan banwa ni Israel sa Iptos padagang panuga, saro sa ng figura kan pagpuli niya to hali sa daga ning kasalan para makaabot sa dagang tunay na mayo na ning kasagkuran sa kaibahang kan gagurang ng Diyos. Ninhulit ang gabos na kasalan sa kahuri-huri day sarong day pagkuyog, ang pagbalik hali sa daga ning kasalan, mapupunan sila sa paghimati sa tingog kan ama na nag-aapod. But sabiyon sa pagkuyog, ang mga paralagalag o ang mga nagbabaklay na nagpuon maglarga, tinataraman bilang mga aki na makinuyog. Ang pagkuyog na ini, nagpupuon sa parte kan mga Kristiyano sa aldaw kan bautismo. Pagsusunodon ninda, ang apod kan Diyos, asin paglalakawan ang mga dalan niya, no sa paghulan ninda, o huli kan pagkatakot nintaw, mas magugusto ni sinda magpili nin saruman na ruta. Ang lambang tao, may buot, magkahalaga sa kinaaban na ini, na kung kaya, nagkukumporme sa espiritu kan mga panahon, sa kondukta niya, sa mga kamuyahan niya, asin sa mapagasto niya para sa mga luho, asin mga nawiwilihan, ining dating pagkumporme o pakibagay na nagkakaigwang papel sa iba, nagtitindog sa inutan, pagbabayaan ka mga
sinusuratan ni San Pedro, pagbabayaan kan mga Kristiyano na kumbertir hali sa paganismo, sinagi ng tunay na Kristiyano. Human kita, naharayo pa sa pagkabuhay ng pamumuhay na totoong Kristiyano. Ang surat ni San Pedro, di nagpapaduwa-duwa na dapat kita magsuway sa mga palibuta, sa dakol na bagay, minsan sa mga bagay na garo eksterno sana, minsan na nga ni dapat andam kita sa pagkuoperar nin positibo sa mga kinakaipon nin sosyedad asin politika kang kinaba na kung saan kita nabubuhay. Ang tema nin pagka-estranghero na pinapasabot ni San Pedro, naririsa digdi nin malinaw, bako kita tagadaga na ini. Sinasabot ni Pedro, ang dating pagkabuhay kang Kristiyano kan mayo pa ang Kristiyano nin pagtubod bilang sarong panahon nin pagkaignorante. Kumbinsido, Nancy Simon na tinugutan makamidbid sa katutuan kan Diyos, dapat magbagong buhay. Sa kasuratan, ang pagkamidbid sa Diyos parating ipinagiging pagsamba sa Diyos na nakakakuha ng ekspresyon bako sana sa pagsambang publiko kundi urog sa gabos sa pagpapabanal kan buhay. Pinagdaral kita kaini sa tema prinsipal, maging banal. Mga Kristiyano nin estado sosyal na urog ka manlain-lain, ang banwaan na ini na pinagabod kan Diyos sa sarong dakulang dalan, magiging banal sa pagbaklay na ini, asin sa paagi kan pagbaklay na ini, huli kan gawi-gawi ninda sa dalan. An inapod, magpapahiling na maninigo sa nag-aapod, ang Diyos, ang banal na mayong kasagkuran, anday madudulok, suway asin mabanaag na matugis, nan simbolo ilaw asin kalayo. Suway siya sa gabos na bako Diyos nun, asin mayong kalinigan, ang mga paghingawakan huring Judaismo orog na sa mga sirkulo ng mga padi, sa mga regulasyon kayan para sa pagkasuway asing kalinigan, masasabutan sa nasa pundong ini, kaipuhan magkoresponder ang tao sa ibang-iba sa gabos na bagay, sa biyong malinig, interong suway sa Diyos. Asin maging maninigo magsamba sa iya. Sinasambit kan surat ni San Pedro, ang puon kan mga leyes para sa kabanalan na Levitico. Duman sa Levitico, pinagbabanggit niya, ipagpapautob iyan giraray sa mga may pagtubod sa tipa na bago, sa mga Kristiyano. Ikatulong bulan kan Exodo, pag-abot kan mga Israelita sa disyerto nin Sinai, nagkampusinda sa pamitisan kan bukid nin Diyos. Alaga nagtukad si Moises sa bukid at sinagtaram sa iya ang Diyos, taraman mo ang bilog na komunidad nin Israel. Sabihan mo sinda, magi kamong banal, tabanal ako, ang kagurang nanindong Diyos. Pinapahayag din sa long eksplikasyon, Rabinika, anurog kahararom na kahulugan ka ining lay. Pag nagpapabanal ka kan sa diri, ibibilang ko iya nagaro, pinapabanal mo ako. Asin kung daay ka nagpapabanal kan sa diri, ibibilang ko iya nagaro, daay mo ako pinapabanal. Kaya, ang pagsadol na ini, human sa itong dakulang labot na huli kayan hinahagad ni Jesus na kita magpamibi. Hallowed be thy name. Pabanalon ang ngaran mo. Sa pagsalingoy sa mga bersong ini, nagtutungan ritratong ini. Sa mga dayuhan na pinili na sinasadol ni Pedro na maghagkos panunin paglaom para sa pagbaklay, nag-aanunsyo siya kan padumanan kan pagbaklay. Anong padumanan kan pagbaklay? Ang kabanalan na nagrepresentar kan sa diring kabanalan. Ninhulita ang pagiging banal, nagkakahulugan para sa tao, ninsarong pakikibali sa Diyos, na pakikibali ninsarong mapinasalamat na aki, tinalingkas ang sadiri sa paggamayong Diyos, nagrepresentar yanin urog kalangkaw na pag-umaw sa Diyos. Ining urog kagayon tang katungdan sa buhay, dahi nasasangkap nin mga tataramon kundi nin mga gibo. Tinutukdo ni Pedro ang dalan, magtalingkas kan sa diri sa mga hurot kan nakaaging panahon, asin sa mga sadiring kamautan, magsunod sa mga dalan kan Diyos, siring sa mga aking
makinuyog, maging banal. Sabi sa versikulo 17, asin kun inaapod nindong ama si mayong pagpalain na naghuhukom susog sa gibo nin saro, nin lambang saro, may pagkatakot kamong mamuhay, bilog na panahon na kamo, nakikihimanwa. Pinapagiramdom kita. Ang sa tuyang kaugnayan sa Diyos, kaugnayan nin aki sa ama. Nagtitindog ang gabo sa irarom kantanda. Ning gawi-gawi asin pagbaklay. Ang buhay sarong pagbaklay. Asin giraray ang espiritu ng pagkuyog. Binapasabong, hulita. Sa pundo, ang buot sa biyong kan, may pagkatakot kamong mamuhay. Ano buot sa biyong kayan? Magbaklay sa kabanalan. Mayo andaan natipanin sa diring termino para sa pagkuyog. Andaan natipan mayong termino para sa obedience. Pero ang ginagamit din ng terminong yaon dyan, yung pagkatakot sa Diyos. Sa siring, ang pagkatakot sa Diyos, garo binabaling pakamidbid sa Diyos. Pinapagramdom kita kan tugon ning kabanalan kan mga tataramon kang kagurangnan. Pabanalon ang ngaran mo. Ang may pagkatakot may pagkatakot na mamuhay, makukumparar sa tulong kahagadan ka naman niya mo, mangyari ang buot mo. Bako arbitraryo na inuog na ita ang tekstong ini sa ama niya mo. Bako makasaro sa na. Siring halimbawa sa momento nin bautismo, ang mga Kristiyano solemning mag-apod sa Diyos na Ama. Kundi pa ulit-ulit at ang ni dapat urual daw pag-apodon ang Diyos na sa indang Ama. Ang retrato kan amang langit nun na pinapasabong ni Jesus sa parabola kan sa may dagat ng Genesaret, menos na maririsas na tekstong ini kisa naririsa sa imahen nin ama sa daan natipan. Duman, sa daan natipan, ang ama, yun autoridad komandante na nagtutukdo sa mga aki kan mga leyes kan kagurangnan. Sa kapinunan kan surat ni Pedro, nagiging ang visible ang dakulang imahe na ini ninsarong madulong sa gabos asin mga kamhan sa gabos na ama. Kaya agwa giraray kang kahulugan kaiyan man sa Kristyanismo, ini ang ama na yaon sa isip kan simbahan sa kasigabos na pamibi lituryo kayan ang gayak nin pagutob kan buot kan Diyos arual daw sa mga gibo magiging masasabutan nin espesyal kung ginigurumdum ta na dai minamangno kan Diyos ang mga externals, ang mga tataramon na magayon, kundi ang tuninong parati tago na pag-utob kan katungdan arual daw. Mayong pagduwa-duwa na para ki Pedro nan surat binabasa tangunyan, makakatindog sa tubang kan Diyos ang mga may pagtubod sa nanaan pagtubod na patunayan sa mga gibo. Ang gabos, hukuman, susog sa mga gibo niya. Aram nindo. Nabako sa mga bagay na nalalapa, plata o bulawan, tinubos ka mo, gikan sa mayong kamugtakan na pamumuhay na minana nindo sa mga magurang nindo. Kundi sa mahalagang dugo, siring sa dugo, kan mayong kadiinan, asin mayong digkang kordero. Na yun ang dugo ni Kristo. Ini ang pinapagramdam sa to. Aram nindo. Magayon, natundaan yan. Aram nindo. Yaon digdi ang kagayon special kay ining binabasa niya tong bersikulo. Dahil pinapalaba kan surat na ang kaisipan na ini manod sa dugo ni Kristo dapat makaresulta sa pagkamot na udok sa puso asin utang na buot. Ginangaralan sa mga nangyari tuninong na binabayaan sa to ang mga napapalaman. Ano ining mga nangyari? Sa pagpuon, talagang pinapawalat sa mga isip niya to na tinubos kita hali sa mayong kamugtaka na pamumuhay na minana niya to sa mga inot na mga magurang. Ang tatala mo na tubos. Nagpapaisip sa to bako sa nakan pagbayad ning presyo, kundi man kan pagtalingka sa to sa miserya asing kasusupgan, sa pagsipalad kan sa diring persona nindugo gani, siring sa sarong daraga na dukha na pinili
nin sarong kagurangnan na makakamhan. Dayuan Israel, sarong prototipo niya to. Tinubos sa Ehipto. Ikadua, pinapagiromdom kita, kan dugo kang kordero. Ang Israel, pinanluya sa kauripnan sa Ehipto. Sa huri, kan 10 damat, pagpapadusahan kan Diyos ang bilog na Ehipto sa pagkawara nin lambang panganay. Para mawalat na daim na dahin ni Israel makakadulot sa Diyos nin sarong pantubos na kwarta, binuot kan Diyos italing kasinda, libre sa pagbayad. Bako para sa plata o bulawan, pinanimbagan kan Kordero Pascual ang sakripisyo sa lugar kan panganay nin Israel sa pagpaumay buot sa kagurangnan. Nag-agi ang anghel, linaktawan ang mga harong nin Israel, yan, nagtutuldo kan muro sa dugo kang Kordero Pascual. Tayaon digdi ang dugo kang Kordero Pascual nin mga hayop, retrato kan maabot na Kordero Pascual. Kaya sinasabi, pinagbakal kita sa mahal na presyo na yung ang dugo nin Diyos mismo. Kaipuhan, ma-realisar niya to, ang dugo ni Kristo. Si Kristo yung si antimanong minidbid antis pamuknaw ng kinaban. Asin pinahiling sa huring panahon, huli sa indo, huli sa iya nagtutubod kamo sa Diyos, na nagbangon sa iya gikan sa magadan. Asin nagtao sa iyo kang kamurawayan, na sa siring ang pagtubod nindo, asin paglaom mapa sa Diyos. Pinapahurup-hurup sa to ang gibo ni Kristo. Pagkatapos ang biton ang pasyon na madugo, pirit na nasasadol si Pedro magtaram, dapit sa resurreksyon, si Kristo sa pasyon niya, asin huli kang pagtios niya, na pagtios para sa iba. Siya nanginutan sa resurreksyon. Buot sabiyon, nagiinot, tangani kita makasunod, pero tangani pagsunod, kita man maagi kan kagadanan. Pero ang kagadanan na ini, bako pagkawara. Yaon digdi ang misteryo kan buhay Kristiyano. Gadan sa kinaban. Pero buhay na buhay. Malata nagtataon ni buhay. Ini ang Kristiyano. Pero niya to isa buhay. Uya ang kordero kan Diyos. Asin kun ang paglaom niya to siya. Kaya po mabuhay kita sa dalan niya. Siya ang korderong binuno. Nangunyan inuunra sa panahon na daing kasagkuran. Sa siring sana mamimidbidan niya to ang kagurang ng Diyos. Dakol ko taanaan masasabi niya to para sa pagpatunay kan Passover ni Jesucristo sa buhay Kristiyano. Nagkukulang lang kita nin panahon. Pero ini ang buhay ta. Ang Kristong sinisilibran niya to na nag-agi ning kagadanan pasiring sa tunay na buhay na mayo na ning kagadanan. Masusunod sa niya to sa dalan niya. Pero kaipuhan, magbaya kita sa mga nakakaulang. Ini ang pangapudan sa to. Kristiyano, di kay napod, mabuhay, digdi sa daga, tangani magadan sa na. Kristiyano, inapod ika, mag-agi sa kagadanan, tanganing mabuhay para sa gutuman. Sa indong nadangog ang Lenten Reflection, digdi sa DZGB. Salamat sa indong pagantabay. PBN Broadcasting Network.